Kuña okaraygua, ohai David Galeano Olivera. Kuña okaraygua, kuña pyapy, kuña kyre'ỹ, kuña retia'e, kuña pyryrỹi, kuña óga jára, che retã jegua. Voi repu'ã ko'ẽtĩ jave, ne ko'ẽ porã, nde py'a rory, rejepe'ava, reho tataypýpe, rekay'u'imi, resẽ korapýpe, reme'ẽ hi'upy nde rymbamimíme, kure ryguasu. Upégui reho reñami vaka ha kambyakumi regueropojái ne pehẽnguemíme. Nde róga jere reitypeipa ha remoñe'ẽ umi nde yvoty. Nde rapykuerépe opaite mba'e omimbi ojajái overa hendy. Upéi rejapo asaje g̃uarã tembi'u hetéva, kumanda avati, mandi'o jety, kesu tupi'a ha sakarõmi. Nde pórupi ohasávo chuguikuéra oiko hi'upy hesãiva ha mombaretéva maymáva rete. Asaje rire, kuarahy tiníme reho amo huguápe ku ysyrymi ro'ysã asýpe havomi nde pópe rejohéi ao itakyry ári reipetepete emoñapymi reipokapoka ha kapi'ipépe remyasãi porã. Upéi ikambávo rejupa hese, remohendapa ha nde rogami henyhẽmbaite pacholi ryakuãgui. Upéi reguapy ipiro'yvehápe reterere'u ha upe aja nderehe ojere ha neretũmba umi ne memby. Upéva ojehúvo reñandu vy'a ijojaha'ỹva, umíva ha'égui ne korasõ jára, nde rekoesã. Kuarahy oñemívo nanekane'õi ha tata ypýpe apykape ári ne memby ne ména ha opavavéndi reñemongeta. Ha káso apytépe kojói akumi kavure mbejúre regueropojái opavavetépe. Topehýi oúma uperiremi ha tyg̃uatãmíre peteĩteĩme reho reraha ha remoñeno ha upéicha avei tete kane'õre rejeity tupápe repytu'umi. Ha, kuña, kuña okaraygua, kuña óga jára, che retã jegua, kuña retia'e, kuña añetete, che jarýi che sy, upéva ko nde.